kui ma annan neile ülesande , et te olete täna hoopis teine inimene , kui te tavaelus olete ja neil on uus kostüüm , uus soeng , siis ma näen , kuidas isegi kõige hallimast hiirest tuleb tuhkatriinu välja . mina olen Matilde Matvere ja mina olen režissööri kolmas assistent režissööri kolmas assistent on tavaliselt see inimene , kes aitab režissööril taustanäitlejaid lavastada . kui režissöör on väga ametis oma peanäitlejatega suhtlemisel ja ka operaatori ja teiste osakonnapealikega suhtlemisel võtteplatsil , siis oleks väga kasulik ja hea , kui tal oleks veel üks inimene , enda nii-öelda käepikendus , kes aitaks taustanäitlejaid lavastada . tavaliselt taustanäitlejad on avatörnäitlejad , võib-olla isegi ka kõige tavalisemad inimesed tänavalt , kes on ennast üles andnud , et filmivõttel osaleda , mida rohkem taustanäitlejaid , seda rohkem võib-olla ka mõnikord režissööri kolmandaid assistente . et siis võib-olla ka väike sihuke kolmandate assistentide grupeering , oletame näiteks , kui on kakssada , kolmsada taustanäitlejat . minu tüüpiline tööpäev näeb välja selline , et meil on hommikusega . peale seda , kui kool time algab , ehk siis tööpäev kõikide jaoks ja siis on tavaliselt umbes tunniajane ettevalmistus . selle aja jooksul käivad ka taustanäitlejad grimmist ja kostüümist läbi . mina samal ajal lähen ütlen neile korraks tere , vaatan , et kõik kogunevad , kirjeldan neile natuke filmi sisu ja täpsemalt selle stseeni sisu , mida me hakkame filmima ja mingeid põhireegleid , mida võtteplatsil siis peab täitma . telefonid hääletuks , kui on vaikus , siis tuleb vaikust hoida ja peale action'it ja enne stopi äh, tuleks siis äh, hoida oma rolli ja ma lähen sinna võtteplatsile , vaatan , et operaator ja režissöör juba panevad ennast seal paika , nad võib-olla annavad mulle siis juba mingeid juhiseid , et me alustame kõige üldisemast kaadrist . see tähendab , et me tahame kõiki taustanäitlejaid kohe alguses näha ja pärast seda lähme natuke detailsemaks ja jäävad näha ainult väga peategelaste lähedal seisvad taustanäitlejad . niisiis ma saan informatsiooni natukene režissöörilt , natuke operaatorilt , natukene režissööri esimeselt assistendilt , et kaua neil läheb valmis panemiseks . uuringuid , kui ka , kui hästi neil läheb , kas neil on mingeid takistusi ja siis tavaliselt on kokku lepitud kell , tund aega näiteks peale call time'i , kui kõik võiksid valmis olla ja siis ma lähen tervitan kõiki taustanäitlejaid ja siis järjest liigume ka kaameraga tavaliselt lähemale , lähemale , lähemale peanäitlejale , siis üks hetk saab stseen filmitud ja päev saab läbi . koostööpartnerid ongi režissöör , režissööri esimene assistent ja näiteks casting director , tema tavaliselt kutsub kokku kõik taustanäitlejad , siis eelnevalt sellise info põhjal , mis režissöör on talle andnud . casting'u režissöör siis annab mulle info edasi , millised taustanäitlejad on kutsutud ja sealt saan mina juba nendega edasi suhelda ähm, palju kergemini , siis võtteplatsil , kui ma konkreetselt lavastan neid taustanäitlejaid , siis ma suhtlen kõige rohkem režissööri ja operaatoriga , sellepärast et režissöör parandab omakorda minu tööd , kui mina olen kas millestki valesti aru saanud või vastupidi , ta annab mulle selle algse informatsiooni , kuhu suunas me hakkame filmima , kui palju konkreetselt siia kaadrisse võiks taustanäitlejaid tuua baasist , nii-öelda varude hulgast ja siis ka operaator aitab mulle näidata , kuhu suunas on kaader ja milliseid kaadre , erinevaid nurgataguseid või , või külgi oleks veel vaja täita taustanäitlejatega . ma arvan , et head isikuomadused , mida üks režissööri kolmas assistent peaks omama , on lahkus liitmisoskus , tolerantsus , sõbralikus ja avatus . kõige paremini on mind mu töös aidanud see , kui ma olen hästi julge avatud ja , ja äh, ei karda ennast natuke nagu lolliks teha . et ütleme , vahepeal ma enda peas võrdlen ennast ka lasteaiakasvatajana selles mõttes , et , et ma tahan , et kõigil oleks hästi nagu mugav minu ümber olla , nii nagu ka lastel la, , lapsed lasteaias , nad tulevad sinna , nad ei tea , nende jaoks võõras keskkond , nad ei tea üksteist , nad ei tea mind . aga et üsna kiiresti hakata ikkagi üksteist usaldama ja seal koos mängima ja lõbutsema , nii nagu igale ühele oleks tore . ei tohiks kurvastada või närvi minna või hoida liiga kõvasti kinni enda nägemusest , sest et eriti kui sa oled midagi välja mõelnud ja . Need asjad ei lähe päris nii , nagu sina tahtsid , siis nagu me teame , siis filmimaailmas on hästi tähtis meeskonnatöö ja üksteise kuulamine , üksteisega arvestamine ja tihtipeale mm, sa pead nii-öelda oma idee natukene kõrvale panema , täpselt nagu taustanäitleja peab oma idee võib-olla natukene ära unustama või kõrvale panema . sest et tuleb välja , et režissööri idee on ikkagi natukene tähtsam või , või me peaksime kõik koos ühise eesmärgi nimel liikuma sarnases suunas . see amet on päris hea hüpe hüppelaud uh, režissööridele , noortele režissööridele , et seal katsetada siis um, taustanäitlejate lavastamist . ehk siis kui sa tahaksid režissööri kolmandaks assistendiks saada , siis , siis võid režissööriks õppida um, . mina ise õppisin inglise keelt ja kultuuri um, . lugesin hästi palju raamatuid . ma arvan , et um, raamatute lugemine ja ka psühholoogia näiteks tuleks väga kasuks režissööri kolmanda assistendi töö juures , mida rohkem inimestega suhtlemist ja jah , inimeste tundmist äh, sul on <laughs> , kui , kui palju sa oskad inimestega suhelda äh, . ja mida paremini neid mõista , seda , seda parem režissööri , kolmas assistent sa oled äh, . mind kutsuti kunagi äh, Soome-Eesti koostöö mängufilmile Igitee äh, Piret Toomap , kes on üks äh, äh, tähtsamaid Eesti äh, casting'u režissööre tema kutsus mind appi , et lavastada umbes kolmesaja pealist taustanäitlejate seltskonda filmis Igitee ja siis sealt edasi mõned Eesti mängufilmid kutsusid mind juba kas kolmandaks assistendiks või ühel filmil ma sain olla nii režissööri teine assistent kui kolmas assistent ühes isikus . ütleme , kõige suurem projekt oli kaks tuhat üheksateist sügis Tenet , kus oli tohutult palju taustanäitlejaid , umbes kolm tuhat . ja seal oli režissööri kolmandate assistente ka umbes viisteist , ma tahaksin öelda , minu arust oleks päris lihtne enda jalg äh, filmimaailma ukse vahelt äh, sisse pressida , nii et sa tuleksid režissööri kolmanda assistendi , assistendiks äh, . me nimetame seda PA-ks ehk siis production assistant äh, , produktsiooni assistent , need on inimesed , kes , kes peavad äh, , peavadki olema valmis kõikideks veideteks ja väikesteks ülesanneteks . aga nii palju , kui kui on minu tuttavaid , kes tahavad filmimaailmasse tulla , enda nina ukse vahelt sisse pressida , siis ma olen palunud neil tulla minu töövarjuks või minu PA-ks . keda ma siis sellistel suurtel massipäevadel , nagu me nimetame , siis kui on võttepäev , kus on väga palju taustanäitlejaid , siis on vaja lisaväge , abiväge , et suhelda taustanäitlejatega ja neid igas , igas nurgas poputada ja , ja neile infot edasi anda loodetavasti minu abiga me sulame seltskonnaga kõik ühte ja hakkame siis koos loomingut tegema .